Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonai homa orang tua nami, na maposo pakon haganupan hita na meribadah i rumah. Tarpuji ma Tuhan, boi ope hita markebaktian mamuji pasangapkon goran-Ni. Age pe marhitei live streaming, lang marpanguraki semangatta dohor humbani Tuhan. Ibadahta sadari on, Minggu kedua dob Epipanias. Marbahasa Simalungun, model ibadahta model C. Votum Psalmen 103 ayat 1 das hubani 6, hata haporsayaon apostolikum, songon na somal galanganta boi itransfer hu rekening huria atap boi isetor hu gereja on setiap hari Sabtu jam 9 sampai dengan jam 12 WIB. Dear Bapa Inang, na maposo, hita haganupan, sihol pukahonta ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Sonari mulai hita ma kebaktianta, rap ma hita jongjong. Dodingkon hita, Roh Au hu Bamu, o Tuhanku. Roh Au hu Bamu, o Tuhanku, manrogop Au manomba Ham. Patalup Ham au, o Tuhanku, pasusi papansing Ham au. Sai husomba Ham, husomba Ham, sai husomba Ham, husomba Ham, Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goran-Ni na pansing in. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang halumpahon ganup dear layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha Ia na pamalumkon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na mantortalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurkon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk na manggordaha. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasintongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong bannami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagoan halani dosa nami. Sonari domma ihaporsayai anjaha iauhon hanami haluahon na binereMu bannami. Halani ai, ase marolob-olob hanami sonari i lobei-lobeiMu. Na mangelek do hanami, ase pargogoi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalup Ham hanami pamujion nami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamakei hapentaron na humbaMu, ase goluh nami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo nami pakon pamujion nami on, gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 4, ayat 1, 2, pakon 4. Puji Jahowa na sangap anjaha mardoa. Hita ganupan na ringgas marmega maruhur. Martumpurup, marolob-olob ganup, ia ganupan manisia. Puji Jahowa Naibata sigomgom ganupan, na mambobai hosongon tinogu ni tangan. Hosamu pe sai parorot hape, songon pinindomu bani. Puji Jahowa situpa haganup horjamu. Ai tupakon hubam tongtong hagoluhanmu. Ingat ma ai, hinalayakni do ai, holong ateini tumang do. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotuhon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosa nami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponMu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhur nami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe, gati do ipabutak hanami ibagas diri nami. ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, ibagas Jesus Kristus, sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubannami haganup jolma. Ihasiholi uhurMu do, ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonMu. Tapi, gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe, lang songon na iharosuhkonMu. Boi do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongonnami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih, janah ipapansing Ham hanami, marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa pasuruhMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na iharosuhkon ni uhurMu. Age pasu-pasu na binereMu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompaMu marhitei na melestarihon lingkungan hidup. Ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan pallasionnami in, in ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta humbani doding Haleluya nomor 236 ayat 1 pakon 3. Seng na tarhatahon halolongan ni uhur ni Tuhanta bai pardosa in. Pusok do uhurni bani jolma i, na so ra unduk bani hatani. Jesus do mamorsan dousa haganup, domma igalari utang nin ganup. Domma pala matei Tuhan Jesus i, paluahkon hita humbani dousa i. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 1 Korintus pasal 12 ayat 1 das hubani 11. Ase basa hita ma secara responsoria. Hanami ayat ganjil, nasiam ganup jemaat ayat genap. Ase puka hita ma. Bagei ni sibere-bere partonduyon. Anjaha pasal sibere-bere partonduyon, nasiam sanina, seng dear uhurhu lang marpambotoh nasiam. Toh nasiam do, sanggah sipajuh begu-begu ope nasiam, na dob itogu anjaha isarat do nasiam bani gana-gana na longak. Halani ai, hupabotohkon ma bani nasiam, seng adong halak na marsahap marhitei Tonduy ni Naibata mangkatahon, "Hona papa ma Jesus," anjaha seng adong na boi mangkatahon, "Jesus ai ma Tuhan," anggo lang marhitei Tonduy Na Pansing. Bagei do sibere-bere partonduyon, tapi sada do Tonduy. Bagei do horja pangidangion, tapi sada do Tuhan. Bagei do hagogohon, tapi sada do Naibata, na mangkorhon haganupan ai ibagas haganup. Bani ganup do ibere partalar ni Tonduy in, bahen hadearon ni ganup. Bani na sada ibere marhitei Tonduy in hata hapentaran, bani na sada nari habotohon romban hubani Tonduy na sasada in. Bani na legan use haporsayaon marhitei Tonduy na sada in, bani na legan sibere-bere pamalumhon marhitei Tonduy na sada in. Bani na legan hagogohon mambahen halongangan, bani na legan panjahaion, bani na legan panimbangion pasal bagei ni Tonduy, bani na legan marsahap ibagas hata na legan, anjaha bani na legan use patorangkon sahap ai. Tapi haganupan ai horjahon Tonduy na sada in, palegan-legan ibagihon bani ganup romban bani rosuh ni uhurni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Puji hita use Tuhanta humbani doding Haleluya nomor 448, ayat 1 das hubani 2. Matini in do hape, padan ni Tuhan Jesus. Sidea malas uhur tene, bai ganup na tinobus, dear tumang padaning, na gabe sijolom ma. Patoguh uhur do i, bai na marpangarapan, sai hagoluhkon ma i, baen rudang hajengeson. Ase sonang hami ijin, gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do i, pasirsir haluahon, janah dame uhur in, jumpahan hagoluhan. Sai jalo Ham Tuhan i, na gabe siparmahan, baen hatengeron do i, ronsi na ondos padan, seng habiaran be i, poriahan na masa, ai seng ijin ujungni goluh ni na porsaya, sai hagoluhkon ma i, baen rudang hajengeson. Ase sonang hami ijin, gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do i, pasirsir haluahon, janah dame uhur in, jumpahan hagoluhan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsaoran na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani doding Haleluya nomor 129 ayat 1 das hubani 2. Aduh. hita ma tingting hubanta. Syalom ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani kurianta ibagas na saminggu on. Parlobei, jadwal ibadah. Ibadah tanggal 16 Januari 2022 sadari on, ai ma kuria sektor 3 pakon sektor 4, dan juga melalui streaming YouTube dan live Zoom. Untuk ibadah tanggal 23 Januari 2022, ipungkah jam 8 pagi, na hadir i gareja ai ma kuria sektor 1 pakon sektor 2, pakon streaming YouTube dan live Zoom. Paduahon, ibadah sekolah minggu. Mulai sadari on ipungkah ma ibadah sekolah minggu hubani kelas Abraham, dimulai jam 10 das jam 11, kelas Ishak jam 11 das jam 12, kelas Yakub jam 12 das 13 melalui Zoom. Patoluhon, sermon majelis, sermon lokal, hita sermon hari Selasa tanggal 18 Januari 2022, jam 19 WIB, jam 7 malam melalui Zoom. Opathon, jadwal latihan singer, ilaksanahon setiap hari Sabtu jam 4 sore i gareja on. Berita kuria pakon kegiatan seksi. Rapat majelis untuk laporan pertanggungjawaban program kerja dan keuangan tahun 2021. Akan diadakan rapat majelis untuk program kerja, untuk laporan pertanggungjawaban program kerja dan keuangan tahun 2021 pada hari Minggu 23 Januari 2022. Untuk itu dimohon kepada semua seksi, badan, tumpuan, dan sektor membuat laporan kerja dan keuangan tahun 2021 diserahkan ke sekretaris jemaat paling lambat hari Selasa, tanggal 18 Januari 2022. Seksi Inang. Rapat anggota seksi Inang akan diadakan hari Rabu, 19 Januari 2022, jam 19 WIB melalui Zoom. Agenda evaluasi program kerja dan keuangan tahun 2021. Diminta kepada semua anggota seksi Inang bergabung pada rapat tersebut. Parjumatanganan Majelis Jemaat dan Riwayat Pelayanan Majelis. Untuk pendataan riwayat pelayanan Majelis Jemaat dan riwayat Majelis Perjumatanganan, diminta kepada semua majelis agar melengkapi anggota jemaat mengisi sensus dan juga dapat jemput bola supaya didapatkan data anggota yang real. Sampai saat ini masih ada 15 anggota jemaat yang belum mengisi sensus. Riwayat pelayanan majelis dan orja juga dapat dikirim ke sekretariat jemaat. Foto keluarga untuk buku 30 tahun GKPS Cijantung. Untuk melengkapi dan penyusunan buku 30 tahun GKPS Cijantung yang akan diterbitkan tahun ini, diperlukan dokumentasi foto kegiatan GKPS Cijantung dan juga foto keluarga. Diminta kepada semua anggota jemaat untuk mengirimkan foto melalui Google Form maupun Google Drive, dan batas pengumpulan diperpanjang hingga tanggal 31 Januari 2022. Tim buku mengucapkan terima kasih untuk jemaat yang sudah berpartisipasi mengirimkan foto kegiatan dan juga foto keluarga. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan untuk jemaat yang berulang tahun dalam seminggu kemarin. Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Kas jemaat. Saldo awal 50.178.907 rupiah. Pemasukan 23.149.500 rupiah. Pengeluaran 14.687.950 rupiah. Saldo akhir 58.640.457 rupiah. Untuk kas pusat, saldo awal 3.233.250 rupiah, pemasukan 826.250 rupiah, pengeluaran 0, saldo akhir 4.059.500 rupiah. Untuk kas seksi badan dan tumpuan, saldo awal 130.256.748 rupiah, pemasukan 1.020.000 rupiah, pengeluaran 16.800.000 rupiah, saldo akhir 114.476.748 rupiah. Kas resort, saldo awal 12.474.750 rupiah, pemasukan 4.222.250 rupiah, pengeluaran 15 juta rupiah, saldo akhir 1.700.000 rupiah. Sehingga keseluruhan saldo awal 196.143.655 rupiah, pemasukan 29.221.000 rupiah, pengeluaran 46.487.950 rupiah, saldo akhir 178.876.705 rupiah. Warta tambahan. Seksi Inang, telah dibuat grup WA Baca Alkitab Satu Tahun Seksi Inang GKPS Resort Cikoko tahun 2022 melalui link bit.ly/GWABacaAlkitab22. Untuk mengoptimalkan pelayanan tersebut, diminta anggota Seksi Inang jemaat ini mengisi data Google Form melalui link bit.ly/DaftarBacaAlkitab22 dan sudah di-share melalui grup WA Seksi Inang. Kedua, bona tahun Seksi Sekolah Minggu. Bona tahun 2022 pengurus Seksi Sekolah Minggu, guru sekolah minggu, dan PHMJ akan dilaksanakan pada hari Sabtu 22 Januari 2021 jam 17 WIB bertempat di Gereja GKPS Cijantung. Ketiga, Seksi Namaposo. Rapat anggota Seksi Namaposo GKPS Cijantung untuk evaluasi program kerja dan keuangan tahun 2021 akan dilaksanakan hari ini, Minggu 16 Januari 2022, jam 11 WIB, bertempat di gereja. Diminta kehadiran anggota Namaposo untuk mengikuti rapat tersebut. Demikian warta jemaat dan warta keuangan minggu ini. Kita dalam doa. Tuhan Allah Bapa di dalam surga yang kami kenal dan kami sembah melalui Anak-Mu Yesus Kristus, terima kasih Tuhan, penyertaan Tuhan kepada kami sehingga kami masih boleh beribadah pada pagi hari ini. Dan rasa syukur kami Tuhan, kami telah menaikkan doa, kami telah menaikkan pujian kami kepada-Mu. Begitu juga Tuhan, kami telah mendengarkan warta jemaat dan juga warta keuangan di jemaat-Mu pada minggu ini. Tuhan, kiranya setiap rencana yang telah kami susun di tengah-tengah pelayanan kami di jemaat-Mu ini, Tuhanlah yang boleh memberkati setiap kegiatan kami, dan kami semua anggota jemaat boleh ikut aktif berpartisipasi dalam setiap kegiatan tersebut. Tuhan Yesus, kami juga Tuhan dengan warta keuangan. Terima kasih Tuhan, berkat yang boleh Kau berikan kepada kami, sehingga kami boleh memberikan syukur kami, kami boleh memberikan, mendukung setiap kegiatan di jemaat-Mu ini. Tuhan, berkati juga setiap usaha pekerjaan kami, Kau tambahkan berkat-berkat-Mu kepada kami, sehingga kami terus, Tuhan, memberikan sukacita kami, kami terus bersyukur kepada-Mu, dan kami boleh mendukung kegiatan yang ada di gereja ini. Terima kasih Bapa, kami lanjutkan ibadah kami ini, beracaralah Engkau sampai dengan ibadah selesai. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Puji hita ma Tuhanta humbani doding Haleluya nomor 472 ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na i nagori atas, domma tongon talar banggal ni holong pakon idop ni uhurmu banami, Tuhan. Iramoti Ham do goluh nami das bani panorang on. Boi hanami kuriamu, GKPS Cijantung mamuji, pasangapkon Ham marhitei ibadah nami. Hanami na i gareja on, ronsi hasoman nami na beribadah hun rumah. Buhai Ham ma haporsayaon nami, marhitei Tondimu na pansing in, ase lambin tangkas panandaion nami Bamu, Ham do Jesus sipaluah banami, jolma pardosa on. Na domma manasap dosa nami, ase talup hanami mangindo hu Bamu, halani Ham do sumber ni goluh nami. Ham Bapa na i nagori atas, parholong atei janah na tarsulur in. Kuriamu GKPS Cijantung on, keluarga lepas keluarga, ramoti Ham ma hanami sebagai bapa, sebagai inang. Bahen Ham hanami saling melengkapi bani rumah tangga nami bei, laho patorsa-torsahon ase lambin damei, sauhur sapanriah hanami. Pasu-pasu Ham ma horja nami haganup, Tuhan. Ase boi tongon sungkup haganupan aha na laho na porlu bannami. Orang tua nami na lansia, ramoti Ham pargoluhon ni sidea. Bere Ham hasehaton na tarlobih, pakon malas ni uhur, ase semakin iahapkon sidea, Tuhan, bahasa Ham do Tuhan, na tongtong jimot patorsa-torsahon goluh ni sidea. Hubani niombah nami pe haganupan, Tuhan. Pardimata Ham sidea, na marsikolah, mulai tingkat TK sampai perguruan tinggi. Halani masa sondahan on, bani awal Januari 2022, melalui Menteri Pendidikan, domma ibuka Tuhan parsikolahan tatap muka 100%. Ibagas na khawatir do tongtong hanami, halani pandemi masih sedang ada i negara nami on. Tapi porsaya do hanami, Tuhan, Ham do na manramoti janah na mambere kebijakan hubani niombah nami, ase tongtong sidea mengikuti sagala prokes na itetapkon i sikolah ni sidea masing-masing. Bere Ham hapongkuton hubani sidea, ase marlajar sidea, ipake sidea waktu na bineremu hubani sidea marlajar. Hubani niombah nami na sedang mencari horja, ase Ham ma tongtong marramoti sidea, mambere semangat, ase dapotan horja sidea sesuai hubani bidang ilmu na domma ijalo sidea bani perguruan ni sidea na hinan. Hubani niombah nami na mencari pasangan hidup, Ham ma tongtong na manramoti sidea, janah porsaya sidea hu Bamu, Tuhan, bahwa Ham do na manompahon jolma secara berpasang-pasangan. Halani ai hu Bamu do sidea mangindo, janah porsaya, ase tongtong ibagas relasi na jenges, takut akan Tuhan, tongtong ipasirsir Ham hubani sidea. Tuhan, martonggo dope hanami bani horja pelayanan nami i tongah-tongah ni kuriamu. Tongon, bage do horja pangindangion na ibere Ham hubannami, marhitei talenta na ibere Ham hubannami marsada-sada. Ase bere Ham semangat saling melengkapi hubannami haganupan tongon. Ase haganupan hanami boi mambere uhur pakon pikiran nami, saling berbagi, saling melengkapi, sehingga menjadi ibadah yang sempurna i lobei-lobei-Mu, Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami hubani bangsa pakon negara nami on, melalui pemerintah nami Jokowi pakon jajaranni, ronsi pemimpin sampai tingkat terendah RT RW. Ham ma tongtong mambere kebijaksanaan hubani sidea, Tuhan, ase marhiteihon kebijakan in boi ibahen sidea damei bangsa negara nami on, halani porsaya do hanami, Tuhan, negara nami on berasal dari Tuhan. Halani ai, ase hanami sebagai umat minoritas i Jakarta on, boi patuduhon garam dan terang, ija pe hanami marianan, janah dihut hanami mendukung segala kebijakan na domma itetapkon pemerintah nami. On ma tonggo nami hu Bamu, Tuhan. Tarpuji ma Ham, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham parlajouan. Paluah Ham ma hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari tangar hita ma persembahan pujian humbani Bapa. Paima ambilan na ipadas panditata, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 352 ayat 1 pakon 4. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata, na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Amen. Shalom ma banta ganupan. Sonai homa age hubani nasiam, kuria na hinarga ibagas goran ni Tuhan na beribadah i rumah. Shalom, salam sehat ma hubanta. Hita haganupan, hata ni Naibata banta bani Minggu paduahon dob Epipanias sadari on, ai ma tarsurat bani Psalmen 36, mamungkah ayat 6 das hubani ayat 11. Psalmen 36 ayat 6 das hubani ayat 11. Pairik-irik hita ase ibasahon hanami. Ham Jahowa, sundol do ronsi langit idop ni uhurmu, anjaha hasintonganmu das do bani hombun. Songon dolog ni Naibata do toguh ni hapintoronmu, anjaha songon bah ni laut na so tarsibar do panguhummu. Ham do sipaluah jolma pakon pinahan, ale Jahowa. Mantin ni in do idop ni uhurmu, Ham Naibata. I linggom ni habongmu do marlingot anak ni jolma. Ibosuri sidea do dirini bani taboh-taboh ni rumahmu. Ipainum Ham do sidea humbani bah harosuhmu. Ai i lambungmu do bah tubuh hagoluhan, ibagas haliharonmu iidah hanami haliharon. Torus ma patuduhkon Ham idop ni uhurmu bani na mananda Ham, ampa hasintonganmu bani sibujur uhur. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhan, topik mingguanta sadari on mangkatahon paridop ni uhur janah sintong do Naibata. Marhiteihon ni topik mingguan on pakon ni teksta sadari on. Ternyata, nini ijon, kita diingatkan akan kesadaran kita bahwa hita na manggoluh i tanoh on, ai ma hidup di tengah-tengah berbagai sifat manusia. Lang songon sipatta haganupan sipat ni jolma na dong i sekitarta. Adong do na bujur, di sekitar kita ada orang baik. Tapi ulang lupa, di sekitar kita juga ada orang fasik. Ai ma ase nini marbisuk bani goluh on. Ulang ianggap hita bujur ganup jolma on. Tapi ulang homa ianggap hita jungkat ganup jolma on. Adong do na bujur, adong do na lang. I lobei-lobei ni Tuhan pe nai do. Adong do na porsaya, adong na lang. Tapi iramotkon do ganupan ai. Tapi cara ni hita na porsaya pakon na lang porsaya, mangkagoluhkon idop ni uhur ni Naibata, di situ perbedaan kita. Khusus bani teksta ijon. Anggo bani ayat 1 das hubani ayat 5 ai ipatugah bahwa jangan lupa di tengah-tengah kita ada hidup orang fasik. Jangan-jangan kita juga adalah orang fasik. Ianggap hita, hita ma na bujur, hape lang. Naha do na igoran sasintongni mangihutkon teksta on nini orang fasik? Isobut orang fasik adalah ai ma halak na lang marhabiaran bani Naibata. Jadi anggo lang adong banta biar bani Naibata, sudah dikelompokkan kita sebagai orang fasik. Orang fasik atap halak na jungkat, na jahat, ai ma halak na mangkorjahon penipuan. Marosuh tumang mangoto-otoi halak. Nah, sehingga nini hatani gok ibagas tipu daya. Malo tumang berkata-kata untuk meyakinkon hita. Padahal hata-hatani ai penuh dengan tipu daya. Naha ase boi ham gabe korbanni. Itu orang fasik. Sungkun hita dirinta. Rajin do ham mangoto-otoi halak ase dapotan ham? Malo do ham berkata-kata, merangkai kata-kata untuk meyakinkan orang lain, padahal untuk kepentinganmu sendiri? Anggo sonai do, orang fasik do hita. Janah nini orang fasik selalu merencanakan kejahatan. Lang ongga rencana na dear bani goluhni on. Lang ongga rencana damai sejahtera bani goluhni on terhadap orang lain. Sukses anak ni halak, ia do na boritan. Tambah arta ni halak, magin ia. Selalu merencanakan yang tidak baik terhadap orang lain. Ongga do ham merencanahon na sonai ai terhadap hasoman? Anggo ongga irencanahon kita hal yang tidak baik terhadap hasoman, berarti kita sudah dikelompokkan orang fasik. Ai ma na isobut bani ayat 1 das hubani ayat 5. Jangan lupa bahwa di sekitar kita ini ada orang seperti itu. Atap si anu do ai, atap au do ai, atap ham. Mari kita koreksi diri. Lang pala sobuton, ham orang fasik do ham, lang pala sonai. Mari kita mengenal diri kita sendiri. Pangoto-otoi do ham? Demi untuk kepentingan sendiri, lang adong bamu biar bani Naibata? Atau songon na isobut na terakhir nongkan, ai ma selalu merencanakan yang tidak baik terhadap orang lain. Hita haganupan, nini bani teksta ijon, akhir hidup ni halak na sonai ai, ternyata bani Bibelta on ihatahon tragis do akhir hidup ni halak na sonai ai. Menyedihkan akhir hidup ni halak na sonai ai. Anggo ibasa hita bani Psalmen 73 ge, Psalmen 73 ayat 12, nini sonon. Tonggor ma, sonai do halak parjahat, marsonang-sonang lalap, lambin junjun habayakonni. Jadi kadang ra do simburu hita. Ha, ra do simburu hita. Hita na rajin mangkorja, bulus maruhur, bulus martuhan, sonon-sonon do torus goluhta. Lang tambah artanta. Begini saja hidup kita. Boi mangan pagi siang sore, halak ai pe boi do mangan pagi siang sore. Hape adong ijan ibotoh hita misalni, halak na mangkorjahon penipuan, halak na mangkorjahon parrampokan, lang adong biar bani Naibata, malo merangkai kata-kata untuk kepentingan sendiri, nini goluhni marsonang-sonang. Artani lambin robahatni. Hape hita na bulus martonggo, nondasa. Bulus martuhan, rajin mambasa Bibel, nondasa. Hape halak an, hidupni marsonang-sonang, tongkin domma bani Facebook domma i luar negeri. Ai dope na ida Facebook ni domma i luar negeri, i sonari domma mulak, patar haduan domma naus i Samosir. Ai sonang ma goluhni on ninuhur. Artani martambah-tambah. Memang ai do nini Bibelta. Psalmen 73 ayat 12 mangkatahon, tonggor ma, sonai do halak parjahat, marsonang-sonang lalap, lambin junjun habayakonni. Tapi ingat, akhir hidupnya tragis. Naha partragisni? Nini bani ayat 18, tongon. Bani ianan na landit do ipajongjong Ham sidea. Ipaturut Ham do sidea madabuh hu bagas hakahoon. Ibagas sangkidop mata, magou do sidea, bois, anjaha masab do sidea, majangin tumang. Ternyata, nini, halak parjahat. Age pe ididah hita songon na sukses goluhni, akan ai ma? Songon na berhasil goluhni, marsonang-sonang lalap. Tapi nini bani teksta, Psalmen 73 ayat 18 das hubani ayat 19, hidup mereka itu diibaratkan seperti ditempatkan di atas kaca. Naha ma lante ni kaca, sidogeon ni kaca? Ai lang setiap saat boi do retak posah on. Hita halani marlante tehel songon on jenges-jenges. Tapi anggo kaca? Halani ai, nini bani teksta ijon, sada hal na ipaingat hubanta, ai ma. Lang pala porlu hita cemburu bani halak na sonai ai. Lang pala porlu mangapian hita terhadap sidea na igoran nongkan, age pe kelihatannya seperti sukses, kelihatannya seperti berhasil i tanoh on. Ulang mangapian, ai antigan do au sonai. Ra ham, antigan ham gabe halak pasik. Boi do ibaen Naibata ham marsonang-sonang, tapi madabuh ma ham hubani halak pasik. Akhir ni hidupmu tragis. Lang pala mangapian hita bani halak na sonai ai. Halani aha? Halani nini ijon, kehebatan ni sidea, kesuksesan ni sidea, keberhasilan ni sidea ai, nini lang piga dokah ai. Tapi pitah paimaon waktu, pitah paimaon saatni sidea madabuh, paimaon saatni sidea rebah, sidea tompas, sidea tinggang, sehingga tidak punya kehidupan lagi. Ai ma ihatahon nongkan ai lang pala porlu mangapian. Porini pe ihatahon nongkan ai hidup kita Senin Kamis, tapi totap ibagas Tuhan, dearan ma ai. Dearan ma ai. Daripada nini nongkan ai, marsonang-sonang lalap, junjun habayakonni, tapi akhir hidupni tragis. Karena apa? Karena mereka seperti dibiarkan hidup berjalan di atas kaca. Hanya menunggu waktu. Antigan tinggalak, antigan madabuh, antigan sampak. Ai ma ase teksta nini nongkan ai, sintong do Naibata. Sintong do Naibata. Age pe kadang bani kenyataan pargoluhan sonari on ge, seolah-olah di manakah keadilan Tuhan? Kan nai do hita ra marsukun-sukun. Au bujur do au Tuhan, setia do au, tapi sonon-sonon dasa goluhku. Hape halak ai marminggu pe lang ongga. Anakni sehat-sehat lang ongga boritan. Halak ai partonggoan pe seng ongga. Tapi niombahni sukses. Haganupan berhasil. Di mana keadilanmu? Ija do keadilanmu? Nini ijon, sintong do Naibata. Jangan pernah kita ragukan keadilan Tuhan. Mungkin bani praktekni ope sonari lape boi ididah hita hasintongan ai, tapi bani teks on, Epipanias artini hatatalar. Tuhan patalarhon sintong do Ia, tunggu waktunya. Tunggu saatnya Tuhan akan pataridahkon hasintongan. Orang benar akan dinyatakan Tuhan benar. Halak fasik akan dinyatakan Tuhan orang fasik. Halak parjahat ipatalar Tuhan sebagai halak parjahat. Maka bani Psalmen 36 on, khususni ayat 12, nini sonon, sai ulang ma mangonai bakku tunjang-tunjang ni sigijang uhur, sai ulang ma iusir tangan ni halak parjahat au. Artini, sai ulang ma mangonai bakku Tuhan songon kehidupan ni halak fasik ai. Sabar hita. Akan ai do. Age pe torik pangahapta sonari, pongkut tong hita martonggo. Orot hubani Tuhan. Halani nini bani ayat 12 ai, sai ulang ma mangonai hal-hal kehidupan songon halak fasik ai hubakku. Tapi teksta ayat 6 das hubani ayat 11 on, on mangarahkon hita ase nini, arahkanlah matamu, arahkanlah hatimu hanya tertuju kepada Tuhan. Ai do sihatahon bani Mateus 6 ayat 33 ai. Parlobei ma pindai harajaon ni Naibata, dob ai itambahkon ma segala sesuatu na porlu banta. Jangan arahkan pikiranmu kepada hal-hal dunia na bersifat sementara on. Tapi anggo domma ijolom Tuhan hita, hita ijolom Tuhan, maka semuanya akan diperlengkapi oleh Tuhan. Porsaya do hita ijai, Bapa Inang? Ai do. Porsaya do, anggo lang porsaya soya-soya ma hita na ro marminggu on. Merebak Omikron hadir hita i gareja on. Anggo lang porsaya, lang si parsoya-soya das ai. Nah, ai ma sihatahon nini, arahkan matamu, arahkan hatimu, arahkan pikiranmu tertuju kepada Tuhan. Maka segala sesuatunya akan diperlengkapi oleh Tuhan. Hita haganupan. Nini ijon ipatugah banggal ni holong ni Naibata bani goluh on. Anjaha sintong do uhum ni Naibata. Sintong do keadilan ni Naibata. Anggo bani teksta ijon ipatugah do bahwa gambaran holong pakon keadilan ni Naibata bani goluh on. Nini, idop ni uhur ni Naibata ai ma sundol do ronsi langit. Lang boi ibatasi hita seberapa besar kasih Tuhan bani goluh on. Sundol ronsi langit. Songon dolok ni Naibata, sonai do toguh ni hapintoranni. Lang boi idugur hita, lang boi iguncang hita hasintongan ni Naibata. Lang boi isogok ham Tuhan dengan segala sesuatu na dong bamu, sehingga Tuhan tidak adil. Lang boi ai. Songon toguh ni dolok, sonai do toguh ni hasintongan ni Naibata. Benar, benar. Salah, salah. Lang boi iubah ai. Anjaha nini, songon ilinggomi ham do anak ni jolma na marlinggom bamu. Anggo roh hita hubani Tuhan, mintor tarolos do Ia mangalo-alo. Lang, hujai ho, hujai ho, lang sonai. Tapi ketika hita marlinggom bani tangan ni Tuhan, Tuhan sirsir manjalo hita. Bahkan, nini ayat 9, ipabosur do dirini bani taboh-taboh i rumahmu. Tuhan memperlengkapi dengan segala sesuatu, sagala na porlu banta. Ai ma ase sagala halak na martenger ni uhur bani Naibata, lang anjai marhahurangan. Halani aha? Ipabosur Tuhan. Tuhan memelihara kita. Sedangkan manuk-manuk i awang-awang ipelihara, apalagi hita jolma. Dia memelihara kita. Bahkan doding ni keluarga Sintua Marlon tik jai, saujung sada jambulanmu matektek pe ibotoh Tuhan. Anggo hita lang ibotoh hita ai, sanggah keramas kam piga madabu jam, ya, lang ibotoh kam ai. Tapi anggo Tuhan sada pe ibotoh. Ai ma buktini bahwa Dia memelihara kita. Anjaha nini i lambung ni Tuhan do dapot kita sumber kehidupan. Sumber hayat kehidupan jumpah bani Tuhan, lang bani dunia on. Parhitean ni Naibata do dunia on. Tapi anggo sumberni adalah Tuhan. Halani ai hita haganupan nini, sonai ma bagas ni holong ni Tuhan. Sonaha homa responta bani idop ni uhur ni Tuhan na bagas ai bani goluhta. Halani ai nini bani minggunta sadari on adong ibukahon hubanta piga-piga na porlu sihorjahononta domu hubani teksta. Na pertama, padaoh hita ma dirinta, goluhta humbani sagala bentuk kefasikan. Humbani sagala bentuk hajahaton. Aha pe. Isobut nongkan bahwa halak fasik, halak na jahat, memenuhi pargoluhannya dengan dosa. Dengan buah dosa. Tapi nini bani teksta, mase boi sidea memenuhi kebutuhannya dengan dosa, karena tidak ada rasa takut terhadap Tuhan. Ai do kuncini, lang adong biar bani Naibata. Maka perkataannya, pikiranni, pambahenanni, gok tipu daya. Adong tolu ijon na gati ihorjahon halak fasik, orang yang jahat. Anjaha na tolu on, ulang adong banta. Na pertama, nini ai ma, kejahatan dirancang di tempat tidur atau podomanni. Anggo sanggah sibuk do ia mangkorja ge, lang idingat merencanahon na jahat. Tapi mulai ma ia laho istirahat i tempat tidur, merebah. Baen ma bantal songon on kan, ijai ma ia marpikir-pikir, aha do sibahenonni. Ternyata orang fasik merencanakan kejahatan di tempat tidurnya. Balik do ai. Hape hita, anggo hita mangkatahon tempat tidur podoman, itu adalah tempat kita untuk menikmati keteduhan. Domma loja ham sadari on. Menikmati keteduhan untuk bisa beristirahat dengan tenang. Tapi anggo halak na jungkat ai, panorangni untuk menikmati keteduhan, panorangni untuk beristirahat, ijai do panorangni untuk merencanakan segala sesuatu yang jahat. Ai tangkas do isobut bani Bibelta bani ayat 5 ai. Na jahat do hansa ipingkiri i podomanni. Tapi anggo hita lang, tidak mungkin. Paling anggo marbual-buali bapa pakon inang na irencanahon naha masa depan ni anak-anak on. Untuk ai isobut bani teksta ijon, jaga hita otak, jaga hita pikiran, jaga hita uhurta ase ulang kotor, ase ulang sompat kotor. Dong doding ni hasomanta, jaga hatimu, jangan kau nodai, jaga hatimu, lentera hidup ini. Hati adalah pusat kehidupan. Anggo borsih do uhur on, pikiran borsih, otak pe borsih. Halak na borsih uhurni, pasti dia selalu merencanakan na madear terhadap dirini, keluargani, dan orang lain. Tapi anggo kotor do uhurni, otakni, pikiranni kotor. Maka yang direncanakan juga pasti yang kotor. Aha na ibagas uhurmu, ai do na luar humbani pargoluhan. Ai ma hita on. Kalau baik dalam hati, baik do na kaluar. Anggo emosi ham, kata-kata emosi do na kaluar. Anggo sedih ham, kata-kata sedih do na kaluar. Ai in na manggoki uhurmu, ai do iluarhon pamanganmu. Makani jaga hati. Ulang sompat ternodai. Jaga hati, halani ai do lentera hidup. Paduahon, na ihorjahon halak pasik. Menempatkan dirinya di jalan yang tidak baik. Ibotoh do cara itu tidak baik. Sistem itu tidak baik. Horja ai lang madear. Rencana ai lang madear. Lang sintong. Tapi nini itempatkon, ipasiat dirini bertabrakan dengan kebaikan. Ibotoh ai lang dear, masuk do ia hujai. Ibotoh ai lang sintong, masuk do ia hujai. Sehingga ia hidup ibagas ai. Dia membiarkan dirinya untuk bertabrakan dengan kebaikan. Ai ma orang fasik. Tontu hita lang sonai, anggo ibotoh hita ai lang na dear, mandaoh ma. Mandaoh ma. Au age i gareja ge, anggo lang martugas au, laho hundul, saya lihat-lihat ise sampingku. Waktu lape pandemi. Anggo sanggah lape pandemi kan rapat do on. Kan ai do rapat do on. Anggo laho hundul au, saya lihat. Ai ma homa au, kotor do otakku. Hape nongkan ai nini, ulang kotor otakmu. Laho hundul au huidah. Oh, ise ijon? Oh, on. Oh, anggo on do, mundur ma hu pudi. Karena apa? Saya tahu. Gati marhusip. Au terganggu. Daripada sonai lebih baik au mengalah. Ase ulang idaohi halak ham, anggo beribadah, beribadah ma. En ai da sada. Tapi anggo halani sipatta na lang madear gabe terganggu halak, maka orang akan menjauh. Masa lang boi sip selama sada satonga jam? Maningon marhusip. Anggo lang marhusip selama sada satonga jam, mintor mate ham. Ah, nai ma kira-kira i kan. Makani nini ijon. Anggo domma ibotoh hita ai, sistem ai lang dear, jauhi itu. Dalan ai lang dear, jauhi itu. Tapi nini ijon, anggo orang fasik, anggo memang sifatni jahat, dia tahu itu tidak benar, tapi dia bergabung ijai, berarti dengan sengaja menabrakkan dirinya dengan kebaikan. Patoluhon. Ai ma bani ayat 5 nini, sangat toleran dalam segala kejahatan. Wah, toleran do ia. Dong halak mangkorjahon harjahaton, ya wajar ma ge lu. Naha ma lang manangko ia, anggo domma lang dong be duitni nini. Ya anggo manangko ai salah do tong ai, dosa do tong ai. Aha pe alasanni kan nai do. Naha ma tongon lang marrampok ia, niombahni pe domma lang mangan. Mangkorja ham, lang samnion marrampok. Gabe kuli bangunan kah, gabe on kah, gabe on kah. Anggo parinangon ai gabe terhormat. Anggo ia ra gabe cuci gosok i rumah ni halak daripada ngerumpi i rumah ni halak ai layur pagi sampai sore. Tapi nini, ulang ra hita toleran. Ulang ra hita kerja sama. Anggo halak fasik toleran do. Dan dia bela itu. Ibela do halak na mangkorjahon hajahaton ai. Karena apa? Dia mau bekerja sama dengan, ai sarupa ge sidea ge. Nai ge. Tontu anggo na sarupa saling marsidukungan do ai. Nah, halani ai ma ase ihatahon bani teksta ijon, arahkan hatimu, pikiranmu tertuju kepada Tuhan. Maka nini nongkan ai, apa yang dilakukan orang fasik, halak na jahat, lang anjai sogop banta. Ai ma na pertama. Paduahon. Tuhan do tempat perlindungan na aman, sehingga hujai ma hita berlindung. Tuhan adalah tempat perlindungan yang aman. Mari kita berlindung kepada Tuhan. Kenyataanni bani pardalanan ni goluhta on, baik pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, haganup langkah kehidupanta iperhadapkon hubani realita bahwa dunia ini bukanlah tempat yang aman bagi kita. Gok do tantangan i tanoh on. Lang on tempat na aman banta. Tapi dunia on adalah ianan parsatongkinan do on selama kita hidup. Halani ai do ase ihatahon, bahat do malas ni uhur i tanoh on, bahat do tantangan, bahat do paruntolon. Apakah paruntolon ai bani tiap keluarga marbeda-beda do ai, tiap pribadi marbeda-beda do ai? Anjaha tantangan na sonari on na paling parah ai ma marhiteihon ni pandemi Covid, Omikron. Na lape salosei lalap sampe sadari on. Maka ini bukan tempat yang aman bagi kita. Halani ai ipaingat do hita ase ulang sompat hita on mamboan halani masam ni na masa i tanoh on, sehingga na masa on mamboan hita humbani lingkaran keputusasaan. Iboan hita hubani lingkaran keputusasaan, sehingga kita berusaha untuk mencari alternatif lain perlindungan. Ibaen hita ma on perlindunganta, marpangunsandean ma hita hujon, marsijoloman ma hita hujon. Lang, tapi nini bani teksta on, i tonga-tonga ni bagei ketidaknyamanan bani pargoluhanta i tanoh on, hanya satu tempat perlindungan yang aman, ai ma Tuhan. Maningon hujai do hita marlinggom. Ase nini nongkan ai, ulang sompat itarik-tarik na masa on hita hubani lingkaran keputusasaan. Sehingga hita mangkatahon tidak ada Tuhan. Atau boi hita bersifat apatis, atau bersifat skeptis, sehingga mencari perlindungan lain. Huja hita mencari perlindungan i tanoh on? Ai haganup na i tanoh on parsatongkinan do. Hanya satu tempat perlindungan, ai ma Tuhan Naibata. Ketika kita berlindung kepada Tuhan, nini nongkan, ijai do dapot hita bah hagoluhan. Ijai ma dapot hita sumber hagoluhan. Ijai ma dapot hita haliharon. Ibagas haliharon ni Tuhan, ijai do hita homa mardohar. Tapi anggo masuk hita hubani na golap, naha hita boi memancarhon haliharon? Tapi di dalam terang Tuhan kita dapat bersinar bani goluh on. Makani ipaingat bani teks on, hanya Tuhan tempat perlindungan, tidak ada yang lain. Patoluhon, nini bani teksta, syukuri dan hargailah kasih setia Tuhan. On ma nongkan songon na isobut bani na pertama ai. Age pe pangahap songon na mangkip goluh on, susah, ekonomi morat-marit. Tapi ihatahon, ulang mangapian bani halak na legan. Tapi syukuri hita ma aha berkat ni Tuhan na dob ijalo hita. Setia pada perkara yang kecil, maka Tuhan akan memberikan perkara yang besar. On, otik pe ibere Tuhan, domma lang boi iramotkon hita. Bagaimana Tuhan bisa mempercayakan berkat yang lebih besar? Sayop ma i. Malahan na otik ai na dob ibere ai pe boi ibuat use, gabe aha pe lang. Ai ma ase ihatahon, syukuri dan hargai kasih karunia Tuhan. Nah, hita ganupan, buei do halak na manganggap remeh, tene, menganggap remeh, menganggap sepele terhadap segala sesuatu na terjadi bani goluhni. Ia menganggap bahwa bisa tidur dengan nyenyak, boi puho patarni dengan semangat na baru, dia bisa naik jabatan, ia bisa memenuhi kebutuhan keluarga, anak-anakni haganupan dear-dear. Ia marpikir, ai kan suratan tangan do ai, ai kan nasib do ai. Ai tor naha gak ni suratan tangan ni halak na sukses? Huja laho ni naha on? Ternyata teksta mangkatahon, lang halani nasib ai, lang halani suratan tangan ai. Tapi itu semua adalah kasih karunia Tuhan. Naik jabatan ham, itu bukan karena suratan tanganmu. Anggo boi do suratan tangan on manontuhon, hebat ma do. Izin lahir ni on bah, nini, tor pareksa ham suratan tanganni. Orang sukses atau enggak ini ke depan? Anggo kira orang sukses do, wah, hebat ma panrawatmu hubani. Anggo kira-kira orang aha do nini halak, ra ma mandua uhur ham mangurus ai. Lang. Berhasil ham Sedo halani nasibmu ai, tapi halani idop ni uhur ni Tuhan. Naik pangkat, sukses, sehat-sehat ronsi das bani sadari on, itu tidak ada yang otomatis. Lang adong na otomatis. Ise hita boi marpikir bahwa bodari hita boi ope modom istirahat ibagas na tenang? Lang adong. Ndai i Cikoko na baru-baru on na marujung goluh marga Haloho ai ge. Kan ai? Tanggal 26 Desember, marminggu dope ia da. Marminggu horja banggal. Bayangkon nasiam. Marminggu, rup pakon ni niombahni dua istri, marminggu horja banggal. Jam 10 malam masuk rumah sakit. Jam 12 matei. Aha lang tarsonggot? Age nokkan pe hanami rup hundul i gareja. Mulak gareja marbuali dope hanami ijan. Matei. Ise hita on na boi beranggapan besok masih hidup? Lang adong. Lang adong kuasa ni jolma manambahi umurni sanjongkal pe. Boi itambahi ham umurmu? Tambahi ma dengan minum jus marompot, semen ceret ham. Lang jus on mambaen ganjang umur. Lang mangan vitamin marompot mambaen boi berulang tahun pernikahan, ulang tahun kelahiran. Lang ai. Ai ma sia tahun nokkan ai. Bagas do idop ni uhur ni Naibata. Itu semua karena Tuhan. Boi hita manggoluh ronsi sadari on, halani Tuhan do ai da. Lang iganam halani kehebatanmu. Age pe ibaen i tingting, Minggu 16 Januari, na marminggu sektor 1, sektor 3. Belum tentu. Belum tentu bani ari na dob lewat ai boi ham das sadari on. Tapi das bani sadari on, isyukuri ma ai, ihargai ma ai. Nai das sagoluh on. Ai sederhana do goluh on sebenarni, hita do mambaen borat. Ba, on ma do, on ma na ujon, on ma na ujon, on ma na ujon. Lang, dalanilah. Tapi ingat, tidak ada yang serba otomatis. Lang adong na otomatis. Niombahta boi marhasil, lang na otomatis ai. Ai ra marhasil niombahku, IQ-ni pe tinggi do. Age satinggi aha IQ-ni, anggo lang nini Tuhan, lang do. Age cum laude, anggo lang nini Tuhan, lang do. Tapi ketika dia sukses, itu adalah karena apa? Idop ni uhur ni Naibata. Idop ni uhur ni Naibata. Alani ai, ihatahon hubanta, porsaya ma hita. Tene, porsaya ma hita. Anggo totap do hita maronjolan bani idop ni uhur ni Tuhan, kita akan menjadi orang yang rendah hati. Aha gak nianggarhonon bani goluh on? Karena semuanya ini adalah karena Tuhan. Semuanya karena Tuhan. Tidak ada yang perlu disombongkan. Tapi ketika hita mangkatahon, halani au do ai, nini bapa, halani au do ai, nini inang, halani malokku do ai, halani sukses, halani pintar do anakku. Ketika ada hal-hal seperti itu, itu akan menghasilkan sifat sombong dalam diri kita. Halak na sombong mardalan pe membusungkon dada do on. Seolah-olah aku hebat. Tak aha. Nah, ma halak mardalan membusungkon dada, kan sombong do ai. Seolah-olah ia masih hebatan, ia masih jagonan. Seng ibotoh kehebatan ni ai na humbani Tuhan do ai. Lang adong halak na arogan. Anggo memang betul-betul ia merasahon hidup ini adalah anugerah semata-mata dari Tuhan. Idop ni uhur ni Naibata. Ai ma ase ihatahon bani minggunta sadari on. Arahkan pikiranmu, arahkan hatimu, pitah hubani Tuhan Naibata. Halani aha? Paridop ni uhur anjaha sintong do Naibata. Adil do Naibata. Atap na sonai pe pargoluhanta sonari on, Tuhan mangkatahon, ai ma na dear bamu. Dob. Tarkahua hita i. Atap na paet pe goluhmu sonari on, nini Tuhan, in ma sidearan bamu lobei sonari on. Halani adong do batasni. Piga minggu na salpu, ongga do teks ni ambilanta, ai ma nini Tuhan, dob salpu 70 tahun in, boanonku do bangsangku mulak hu tanoh Masir. Berarti ada waktunya menderita. Israel 70 tahun domma itotapkon Naibata maningon marsitaronon i Masir. Lang lobih 70 tahun, domma itotapkon Tuhan 70 tahun. Lang lobih. Dob konsi ai, ihantar ma sidea mulak hu tanoh Kanaan. Itu berarti bahwa adong do limit ni sitaronon. Adong do batas waktu ni sitaronon. Marsitaronon ham sonari, mari kita lihat aha rusia ni Tuhan. Piga dokah ai, totap hita marondos hubani Tuhan. I balik ni ai holi, pasti ada sukacita. Halani ai do asa hita mangkatahon, segala sesuatu indah pada waktunya. Indah pada waktunya. Sabar. Ai do na porlu. Sabar. Tongkut martuhan. Lang selamani hita marsitaronon. Lang selamani hita marsik. Haganup marpanorang do i atas tanoh on. Maka nini bani teksta, banggal do idop ni uhur ni Naibata, anjaha sintong do uhumni, aha pe na masa bani pargoluhan on, sonaha pe kehidupanta, mari kita jalani dengan mangkawah tertuju hubani Tuhan Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob paingatkon hanami bani minggu nami sadari on. Paridop ni uhur, anjaha sintong do uhummu. Domma isadarhon Ham hanami. Sonaha pe pargoluhon nami i tanoh on, bani panorang ni holi Tuhan, maningon talar do in i lobei-lobeimu. Halani ai, sadokah hanami manggoluh i atas tanoh on, ajari Ham hanami, parmaloi Ham hanami, ase boi ipadaoh hanami diri nami humbani sagala bentuk horja hajahaton. Totap homa hanami Tuhan marlinggom, mencari ianan perteduhan pitah hu Bamu. Janah boi homa Tuhan isyukuri hanami sagala idop ni uhur na dob ijalo hanami. Bapa i surga, mampuhon Ham hanami Tuhan, untuk selalu mangkawah Bamu dalam semua hal kehidupan nami. Halani dohor Bamu, ijai do dapot hanami hagoluhan. Tenger do uhur nami pasal ai. Tuhan, tarima kasih ma Bamu bani warta jemaat nami nongkan. Domma buei na ipatugah pasal na sihol sipamasaon domu hubani program-program ni kuriamu. Halani ai Tuhan, khusus bani awal Januari on, bahat na sihol sihorjahonon, halani ai porsaya do hanami, haganupan na sihol sihorjahonon program-program on, iondoskon hanami hubani tanganmu. Ase marpasu-pasu ma Ham, sehingga aha pe na irencanahon boi mardalan ibagas na dear, bahkan das bani ujung ni tahun on pe holi haganupan program on domma seturut dengan kehendakmu. Sonai homa age bani barita parduiton pe, malas tumang uhur nami, isungkupi Ham do sagala sesuatu na porlu bani horja pangidangion i tonga-tonga ni kuriamu. Bapa i surga, secara khusus mardingat do hanami Tuhan, hubani hasoman nami na ibagas parnaboriton, ai ma Bapa Kumpul Karo-karo, Inang Lukertina boru Girsang, Sintua Jidin Sinaga, Sintua Jan Riswan Simanjorang, Bapa Timbul Alfonsius Saragih, Sintua Emeritus Doriahman Saragih, Inang Risma Tampubolon, Sintua Riden Sipayung, Bapa Martin Saragih, na pasca pengobatan kemoterapi, totap ma ramotkon Ham goluh ni sidea. Tarlobih jolom Ham pangarapan, ase totap sidea setia hu Bamu, orot hu Bamu, sehingga adong kekuatan bani sidea laho mandompakkon sagala na borit na dong bani goluhni. Janah yakin do hanami, hamalumon pasti bereonmu do hubani sidea. Sonai homa martonggo do hanami hubani niombah nami Ami Saragih, ase lambin sehat ni ia Tuhan, domu hubani sura-sura ni haganup kuriamu ronsi keluarga. Iondoskon hanami goluhni hu Bamu, ase hari lepas hari Tuhan, martambah ma kemampuan bani domu hubani hanami hajolmaon on. Sonai homa age Andre Tondang, bahkan mungkin buei ope hasoman nami, niombah nami na lang boi isobutkon hanami. Secara khusus hubani haganupan Orang tua nami na lansia, ija pe marianan, ramotkon Ham kehidupan ni sidea. Ase totap homa sidea marmalas ni uhur ibagas Ham. Tuhan, marmalas ni uhur do homa hanami bani buei hasoman nami na marulang tahun kelahiran, sonai homa age ulang tahun pernikahan. Inang Benti Kasrama Saragih, Sintua Helda Sipayung, Sintua Marwinna Purba, Ronan Felix Munte, Gilbert Purba, Ruth Jessica Caroline Saragih, Sintua Elli Sarmawati Saragih, Inang Sulastri Purba, Delia Auliani Girsang, Jennita Putri Niksiani Purba. Terima kasih Tuhan, halani tambahkon Ham usia bani sidea, andohar dengan pertambahan usia sonai ma homa tambah haporsayaon pangarapan ni sidea, anjaha lambin bersinar ma tongon bani setiap kehidupan ni sidea. Sonai homa age na marulang tahun pernikahan, ai ma keluarga Sintua M. Yansen Munte inang boru Panjaitan, keluarga Hotdiman Nainggolan inang boru Purba, keluarga Santo Julpandi P. Sitopu inang boru Tampubolon, keluarga Asuan Sagala inang boru Saragih, keluarga John Wardi Purba. Terima kasih Bamu dengan pertambahan usia pernikahan. Tontu sonai ma homa pertambahan hikmat ibere Ham hubani keluarga-keluarga on, sehingga boi sidea Tuhan gabe panutan, baik bani pardagingon, sonai homa age bani partonduyon. Tuhan Jesus, sonai homa age hanami haganupan na hadir i gareja on, age na beribadah i rumah, ramotkon Ham hanami sada parsada, jaga Ham Tuhan kehidupan nami, tambai Ham kesehatan huban nami, sehingga boi hanami Tuhan manjaga kesehatan nami, age na marpardomuan hubani totap manjaga, ase ulang hona hanami bani virus Omikron on, sehingga boi hanami Tuhan sehat jorgit ibagas Ham, boi martumpu rap pakon keluarga nami. Goluh nami sadari on ondos ma hu tangan-Mu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Misir ma nasiam, baritahon, janah saksihon nasiam ma Ambilan Na Madear in, ija pe nasiam marianan. Mulak ma nasiam ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom hubanta ganupan. Horas ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Salam sehat tene. Minggu patoluhon bani tahun on, tontu dalam suasana tahun baru dope hita, ase ihatahon hanami ma hulobei on, selamat tahun baru ma hubanta haganupan, Tuhan ma mangkasomani hita. Diatei tupa hataonta hubani Tuhan Naibata, bani sadari on boi dear mardalan ibadahta, ganupan on boi dear mardalan pitah halani idop ni uhur ni Tuhanta tumang do. Janah lambin marsangap ma Tuhan Naibata bani goluhta siganup ari. Diatei tupa ma homa hubani hita kuria ni Tuhan, na adong i gedung gereja on, i rumah ibadah on, sonai age hasoman sakuria na mandihuti kebaktian on han rumahni bei. Ihatahon hanami diatei tupa hubanta, janah dear do mardalan. Jadi sada malas ni uhur banggal ma hubanta, janah martambah-tambah ma homa pasu-pasu ni Tuhan hubani hita haganupan kuria ni Tuhan. Tarima kasih homa hatahonon nami hubani pandita nami, na dob padaskon ambilan tongah-tongahta, sonai age majelis na melayani sadari on, tarima kasih homa. Sonai age hubani song leader, hubani seksi bapa, tarima kasih. Sonai age parkeyboard. Tarlobih hubani nasiam tim multimedia. Ya, tarima kasih diatei tupa tene, na tongtong setia nasiam melayani bani kuriata naha ase ibadah on boi das hu rumah ni kuriata na i rumah. Tarima kasih homa hubani tim protokol kesehatan. Adong piga-piga hal na sihol sipadason nami songon penegasan. Songon na dob ibogei hita tingting nongkan, paboa ari Minggu on tanggal 23 Januari, iadongkon hita do rapat majelis, laporan pertanggungjawabanta sebagai evaluasi horjanta majelis parhorja i kuria on. Salinari sebagai evaluasi horja majelis pelayanan i kuria on. Jadi hita do mengevaluasi hita. Paima das holi laporan pertanggungjawabanta hubani kuriata ai ma sidang jemaat tene. Jadi pangindo hanami ase hita ganup majelis mempersiapkon ma bani rapatta ai na sihol sievaluasionta bani horjanta sataon bani tahun 2021. Songon na dob i tingting nongkan, domma ipungkah hita sadari on parmingguanta tatap muka i rumah ibadah on, dua sektor. Sadari on sektor tolu pakon sektor opat. Minggu na roh, ai ma sektor sada pakon sektor dua. Jadi anggo niidah kehadiran bani rumah ibadah on malas uhur, sesuai bani protokol kesehatan, memenuhi syarat dope kapasitas ni gedungta on untuk kehadiranta bani dua sektor tene. Jadi ipangindo hanami, sonon ma namin roh hita minggu na laho roh, ai ma sektor sada pakon sektor dua. Na mangihut parjumatanganan pakon menyangkut pendistribusion kalender. Jadi domma adong kalender GKPS bani hita kuria GKPS Cijantung. Jadi songon na dob ipatugah porhangerta, pendistribusion kalender on melalui parjumatanganan. Ase hita sintua na dob ibagihon jumatangananni, ase ipertanggungjawabkon ma on ase boi das kalender hubani kuriata atap jumatangananta. Jadi hita pe kuria ni Tuhan GKPS Cijantung, ase ibotoh hita ma ise do parjumatangananta. Jadi hu parjumatanganan ma holi nasiam mangindo atap pe konfirmasi soal kalender tene. Jadi iulaki hanami ase hita majelis tarlobih sintua na marjumatanganan ase ibagihon hita ma ai. Jadi sonai ma hata humbennami, tarima kasih salinari, sai marsangap ma Tuhan, janah sehat ma hita haganupan kuria ni Tuhan. Hubani hita na malayani sadari on, ase ijon ma hita jongjong, laho mansalam kuria ni Tuhan, sonai age mansalam han rumah tabe tene. Ya. Ale Tuhan, Ham do haposanki, ai Ham do haporusanki. Hu Bamu tongtong marondosa, lang dong na legan na gabe haporusanki. Sipata paganti soluk do, i lumbang roh manosak.